sombras se alargan y antes se esconde el sol. Contanos, Guille, de qué se trata este antiguo ritual conocido como la fogata de San Juan para quien no sepa. Bueno, en realidad las fogatas son celebraciones muy antiguas que realizaban prácticamente todos los pueblos de la humanidad en sus orígenes. Era juntarse alrededor de un fuego, adorar al fuego por ser fuente de luz y de calor. En el hemisferio sur es justo coincide estas celebraciones con la época en el solsticio de invierno, en el cual el sol se aleja de la tierra, entonces se genera astronómicamente una condición que es la noche más larga, y en esa noche nuestros ancestros pedían por el año que venía y para que el sol no los abandonara. Y decime, se cumplen 10 años de la fogata de San Juan de Mayo, que es como excepcional, es distinta. ¿Qué es lo que te movió a vos con respecto a esa tradición e hizo que la quisieras implementar aquí en esos inicios hace 10 años? En realidad lo que me interesó de recuperar o de rescatar de la tradición fue ese contacto de nuestros ancestros con la naturaleza, es decir, resignificado en un nuevo contexto, es decir, lo que quería valorar de alguna manera ese encuentro que tenían y esa forma de entenderse como partes de la naturaleza y no escindidos de ella, ¿no? Esta celebración tiene que ver un poco con recuperar esa mística y esa recreación de ese ritual ancestral. Por eso nos juntamos alrededor del fuego y celebramos su existencia. Y la luz en tu corazón. Celebro al niño que llevo dentro, lo que suelto y lo que encuentro. Arde Juan, arde Juan. Es muy particular la presencia de los Juanitos en la fogata de San Juan de Mayo. Decime qué significan, qué simbolizan. Bueno, son partes de un ritual que recreamos. Es un ritual que tiene que ver con algo que es sustancial y esencial, que es abandonar lo viejo o sacarse lo viejo para dar lugar a lo nuevo, en el sentido espiritual más amplio posible. Es decir, se trata un poco de alivianar las cargas de la vida, las angustias, y tomar conciencia de que se puede ser feliz y de que se puede aprovechar la vida tal cual es, ¿no? Entonces, y el muñeco simboliza de alguna manera esa misma petición pero de manera colectiva, es decir, aúna esas peticiones individuales de los Juanitos a través del muñeco, y hay una especie de petición común de la comunidad, es una gran petición de todos, aparte de ser nuestra, digamos, el modo de ofrenda, de arte. Nosotros le damos a la naturaleza, digamos, como una muestra de mayor agradecimiento y de humildad y de alguna manera de amor. Todos los años sé que hay una intención. ¿Cuál es la de este año, la del 2019? La del 2019, la intención es vivir la vida intensamente. Esto se refiere o apela a que vivamos de una manera más sensibles, que estemos más sensibles para poder entender, poder vivir las cuestiones de la vida un poco más fácilmente, es decir, lo que la vida nos da, vivirlo con felicidad, vivirlo con alegría, atreverse a ser feliz, es decir, reconocer de que la naturaleza es perfecta tal cual es, y de esa manera es un poco el objetivo, la intención es reflexionar acerca de esa predisposición que nos debemos por la vida que nos ha sido dada. Hablaste de nosotros, decinos quién es Arde Juan. Bueno, Arde Juan es un concepto general que tiene que ver con la integración de todas las artes.
es la manera que creo que el alma tiene de expresar la divinidad. Entonces, de alguna manera, que todas las artes confluyan en una sola ofrenda, en un solo trabajo, es hablar también de un arte de comunidad. Entonces, ese es el experimento que estamos llevando adelante hace ya 10 años y cada vez funciona un poco mejor o va teniendo distintos resultados. Siempre es maravillosa, siempre es única, y este año tenemos una apuesta hermosa, que es la imagen de un volcán, que los invito a todos a verla, porque ha sido un esfuerzo también grande, con apoyos y sobre todo con el trabajo de toda la gente que participa de este proyecto, que son artistas, gente sensible, gente amorosa que se entrega ad honorem para trabajar por generar alguna producción cultural para nuestra comunidad mashuichense. Es decir, somos parte de esta ciudad de las artes y queremos expresarnos en nuestros espacios públicos y tenemos todo el derecho a hacerlo, y esta es la manera que encontramos de llevarle un poco de alegría también a la gente, y un momento de reflexión en familia, un momento lindo para vivir. Muchas gracias. Gracias a vos. Renovación libre.